السلام عليكم، مساء سعيدا. Ad ntxtar, ad ntfssar ṣṣwar lli mẓẓinin, lli kullu ḥfḍn kra illan, irgazn ula tumɣarin. Ɣilad hayya la nfssar ṣṣurt n Sabbiḥ. Imikk n Sabbiḥ al Ibrahim wa Musa, ad t-nfssr ɣilad, imikk n tfsir ibiyyn, acku Lqur'an zund ukan ddwa. Manak ak itnfɛu ddwa? Iɣ tccit. Kadalik Lqur'an, manak ak itnfɛu? Iɣ tfhmt lmeɛna-ns. Wa amma ddwa iɣ t ka tussit g tujbir-nnek niɣ t ka tẓrit, hann ur ak infɛu. Kadalik ad Lqur'an iɣ as ka tsellat ur s tskirt, ula tssnt lmeɛna-ns, hatin ur ak infɛu. قال الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم. Ay gan lmeɛna lli ɣ inna Ṛebbi tabaraka wa taɛala: بسم الله الرحمن الرحيم, lli kullu ijwwur ɣ kra ṣṣurt, ay gan lmeɛna-ns ɣikan, han lism n Ṛebbi as rad aqraɣ. Acku iɣ ukan inna bismillah ɣ tɣawsa nna la iskr, hatin ay gan lmaqṣud ad bduɣ taɣawsa-yad s lism n Ṛebbi. Iɣ ra ictta inna bismillah, ay gan lmeɛna, hayyi la cttaɣ, staɛinɣ s ism n Ṛebbi. Kadalik iɣ iswa, kadalik iɣ ra ils lksut, kadalik iɣ ra ikcm, kadalik iɣ ra iffuɣ, kadalik iɣ ra iskr kra igan taɣawsa. Nna ɣ ibda ism n Ṛebbi ay gan lmeɛna ar istaɛan s Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Ṛebbi lli itrḥamn bzzaf, lli mu tzwar ṛṛḥmt-ns lɣaḍab-ns. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. Ṛebbi tabaraka wa taɛala ar itxaṭab Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, inna-yas: سبح اسم ربك الأعلى. Sebbeḥ, ɛeḍḍem, ssimɣur lism n Ṛebbi-nnek lli kullu yugurn kra illan. Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala iṭṭaf lasma ggutnin, iɣ tslt Ṛṛaḥman, Ṛṛaḥim, Allah, Ṛabb, Ṛṛazzaq, Lxaliq, iṭṭaf 99 ism, kullu lasma n Ṛebbi ad gan. Sidi Ṛebbi tlla ddat-ns, walakin ddat ur imkin as tt-nssn, ula nfhm manik a tga, acku tga yat igan lqadima, nekkni ixleq-aɣ-d Ṛebbi tabaraka wa taɛala, wanna igan lmaxluq ur imkin a issn lqadim. Tnnit manik a la tga ddat ur imkin ɣilad as tt-issn yan, lad ak fkiɣ lmital. Tamimt ɣilad n ṣṣkkar, niɣ tamimt n tammnt, niɣ tamimt n tiyni, mli izay Ṛebbi ma s naḥya tamimt-ad, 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 hati naḥya-tnt, mli ma s naḥya. Manik a tga tamimt? Bla ccekk ur tssint, is tnkat s yafat. Kadalika, iẓri-nnek, manik a iga iẓri-nnek, mli-yi-t, ur tssint bla ccekk. Iɣ akk ur tssint lbeɛḍ n lumur lli nttuxlaqnin, lbeɛḍ n lumur lli gik llanin, manik as ra tssnt ddat n Ṛebbi tabaraka wa taɛala, lli ur imkin as tt-issn ḥetta yan. La, Sidi Ṛebbi ddat-ns, ula ɣ ixaṭeb Ṛebbi tabaraka wa taɛala as tt-nssn, a nssn ɣar lasma-ns, ɣayan yufa inna: سبح اسم ربك الأعلى. Ssimɣur lism n Ṛebbi tabaraka wa taɛala, Ṛebbi-nnek lli bahra meqqurn, acku kra imeqqurn, han ḥaqiqatan ur imeqqur ɣar Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Inna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, han kullu ma yull Ṛebbi labudda ad t-id-daɣ izzugz. Wanna yull Ṛebbi s lḥayat, labudda ad t-id-izzugz s lmamat. Wanna yull Ṛebbi s lmaqam, labudda ad t-id-izzugz. Yawas Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iṭṭaf yat trɛmt, kra d-yuckan Igin dids taniwt ar tzwur trɛamt-nnes. Yack-id yan wass yan waɛrab iṭṭaf ɣar kra n uɣwad meẓẓin, kra urɛm meẓẓin, igin dids taniwt, imil izwur-tt waɛrab s urɛm-nnes meẓẓin. Ibqqa kan ṣṣaḥaba, nnan: Trɛamt n Rasulullah izwar-tt urɛm-ad meẓẓin n waɛrab. Inna-asn Rasul: Ma hinna lḥalat i ddunit nttat ayan. Han Ṛebbi kra yul labud isul izzugz. Ɣayann yufa iḥqaq yan. Id kullu ma illa ɣak lmartaba, labud ad gis iggwiz. Kullu ma illa ɣak lwaḍif, labud ad gis iggwiz. Kullu ma illan ɣ lḥayat, labud ad gis iggwiz. Ayemma ɣ yan, ad dars iṣḥu ɣaylli ɣ ad ur ittuggwiz. Ad t-igan tussunga lmaɛrifa n Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Awa lḥaṣil, anna bahra imqqurn, ula d ittuggwiz ammas n tamɣuri-ns d Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Ɣayann yufa lkibr, win Ṛebbi ka iga. Illa ɣ lḥadit, lkibr aqeccabi n wayga, wanna iran ad d-idigz ittmnziɛ, tinna tebbiɣ. سبح اسم ربك الأعلى. Ma yufa inna Ṛebbi-nnek, acku Sidi Ṛebbi ntta akid ukan ittṛebbun. Akid ittṛebbu imik s imik. Zayd cwiya, ar kid ittṛebbu Ṛebbi ɣ uḥlib n yemma-k imik s imik, aylliɣ tekkit 9 chur, timɣur-d s imik, teffuɣ-d, lliɣ teffuɣt, gin-k tmɣarin, ammas n gr ifassen kan tuṭṭiḍt meẓẓin, ur takk tnuẓimt tiwallin, teffit ɣak n tgwaɛat meẓẓiken. Zayd, ad aken daɣ tgam ak imik kan lḥlib ammas imi, ikcem lḥlib, ma d as-d-yiwen lxabar, ma kkes isnefɛan, ma yaṭṭan lḥlib-an, iftu kra, iɣ ikcem s uḥlib iftu kra ig tixsatin, kra ig ilm, kra ig ccɛar, kra ig ɣikad, kra ig ɣikad, kra ig aman imi, kra ig aman wallen, kra ig lɛaraq, kullu. Ma tiḍan, Sidi Ṛebbi ntta akid ittṛebbun ɣ akudan. Zid, zid, yawi-yak-d ṛṛezq-nnek, ad timɣurt, ad tcettat, ad tlessat, ad timɣurt, imik s imik, ad ak-d ukan, imma d Ṛebbi ma teskart, aylliɣ inma tgit amurran tifɣ waḍu, as tinit ma d akk igan, nekk igan amurran, أنا ربكم الأعلى. Aw ma igan wanna d-ittuxlaq, ittuskar-d, is d as-tellam ɣa ittukbir, hat ur das-illi. Kra illan akka d aya. Awa wanna igan ɣikad, is d as-illa ikabr, ur ukan d as-illi ɣar lɛubudiyya. Ay issn-id Ṛebbi-ns, is illa, is ntta t-id ittṛebbun, iḥqaq ikan, ibda isem n Ṛebbi tabaraka wa taɛala. سبح اسم ربك الأعلى, ssimɣur lism n Ṛebbi-nnek lli yugren kra illan. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. Ṛebbi-nnek lli kid ixelqen isewwa-k, hati baḥa ukan mdiɣ. Ixleq-ik Ṛebbi tabaraka wa taɛala, xleq ayen dak mdiɣ. Isewwa-k, tasga tafasit, zun tasga taẓelmaḍt, tiṭ-ad, zun tiṭ-ad, ameẓẓuɣ-ad, zun d ameẓẓuɣ-a, tasga-yad, zun d xta, bnadem-ad zun d ɣwa, bnadem-ad lli daneɣ illan ɣ Lmeɣrib ɣil zun d walli illan ammas n Ṣṣin, kullu lxiran, Ṛebbi tabaraka wa taɛala iɛdel-t, isewwa-t. Bal ixleq Ṛebbi kra illan isewwa-t, ixleq lacjar, ixleq leḥjar, ixleq aman, ixleq igenna, ixleq akal, ixleq kra illan. Han kra illan iska-t Ṛebbi. Isejju teɣlit i uguzur d yiḍ, nnaɣ lla itran, smuqqel zdat igenna ma taɣ kan gan. Hati itran lli ɣa yesmuqqul bnadem, hati ar kullu zzigizen ɣ lhawa. Gan kullu itran, ur gisen ṣemmren, gan kullu itran zun tikurin ammas lhawa. Nnur-an lli gisen illan, hati snqabal nnur n tafukt, nnur qezzen kullu gis, nqabal n tafukt, amẓen kullu gis nnur. Tamaman. Tumma mlaka ibedd ya itri s imik n ssaɛt, la imiggir d wayaḍ yaḍnin, ḍren kullu, la kullu tɣerq ddunit, walakin Sidi Ṛebbi isyasser lumur, ixleq-ten, iɛdel كما ينبغي. Akken iga lmeɛna. الذي قدر فهدى. Ṛebbi tabaraka wa taɛala iqedder lumur kullu, kra taɣawsa imla-yas mani tekka. Kadalika lḥayawanat, imla-yasen kullu ma ten-inefɛan, d ma ten-iḍerran, d mani ka ttɛicen, d mani ka skaren, isen akk ur nfil ɣila tafullust tamɣart, tafullust-nnes. An tẓer akken ad k-yeffuɣ ukiyya ammas n teglayt, ar issen-it aycta, ma d as-imlan, ma d as-sɣ tiɣra. Man, mani? Kadalika afrux meẓẓin luqt-nni yetteḥririd, is teẓrit iɣira ay gwiz kra n tsekfelt, alni zzuguz tiẓarin-nnes awwalan, ɛad sfasi ma d asent-imlan, ur as-akk temlim-as. Hiya lumur, ad Ṛebbi tabaraka wa taɛala ittlham i bnadem ma ira. Iɣ akk trit lumur lli bahra ɛḍemnin, ẓer tissit. Tissit lli illan ɣ tgemmi, ẓr tinza, a tin tskr asṭayan-ns igan lɣarib, igan lɛajib. Ajjin manta tizwa lli skarin tamment, s lkayfiya lli s a tt-skarent, ammas imcḍ, iɣ zmunt ad skarent tamment, xtad ad ttawi aman, xtad ad ttawi rrbiɛ, yat ad tskar tamment, yat ad tskar imcḍan, iɣ nɛemmrent tineqbit, gint-asent imikk n lɣraf, qqnent-tt s, ar kiɣ ad tɛejjabt s wani tineqbit-a, s waxta, s waxta, s waxta, kulluha musaddasa. Ɣikad ay k-imlan Ṛebbi tabaraka wa taɛala, is ntta ka lmaxluqat-ns, is asent kullu imla mad skarent. Ẓr, ha tizwa, ha tuḍt-ns, ntta skarent lɛajaib, jamiɛ lḥayawanat, han kra illan, ifk-as Ṛebbi tabaraka wa taɛala lhidaya-ns ma t-inefɛan, awa Ṛebbi iskr ɣikan kullu. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى. Ixleq kra illan, isewwa kullu, iɛdel-t kullu. والذي قدر فهدى, Ṛebbi lli iqedder lumur kullu, imli, meɛna hada, imla-asen iɣarasen. Imla-asen manik ad skaren, imla-asen manik ad ttɛicen. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. Ṛebbi tabaraka wa taɛala lli d-iḍin rrbiɛ ɣ wakal, s lbaraka n waman, ntta d-yiwin aman, s wayen t-gan wi imẓarn, ula gan wi leɛyun, kullu ɣ ayen d Ṛebbi ad d-ikkan. Iḍi-d Ṛebbi tabaraka wa taɛala rrbiɛ lli s itnefɛun midden kullu. Nekkni nenfeɛ s rrbiɛ lli skaren tumẓin, ar skaren irden, ar skaren llubiya, ar skaren lxuḍar kullu, lebhayem ad yaḍnin, rrbiɛ ad yaḍnin, han Ṛebbi tabaraka wa taɛala ḥetta yan ur t-itnsi. Han iḍi kullu Ṛebbi tabaraka wa taɛala i ku yan ma t-isɛicen. Han rrezq iḍmen-t Ṛebbi tabaraka wa taɛala i kra illan. Inna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, han ufiɣ ɣ lqalb-inu is iyi-d-inna Ṛebbi, han ur imkin a immet bnadem ɣar iɣ ikemmel rrezq-nnes. Ɣilad ar siggilat rrezq s llaṭafa, an bahra fell-awen ur trqasem, tceddum bahra s tizzla, fkat ɣar lxaṭer, ad teskarem lasbab, ɣ ayen igan rrezq-nnun, a tili ken-id-yack, ar tkerzat, ar tmeggerm, ar teɣrasem lacjar, ar teskarem lasbab, kra mu yufayan ad tiskatin lajar as giz illan, acku leɛmal-an kullu lajar giz illan. ثم بعد ذلك, bnadem a issen iẓ Ṛebbi ad as-issir lumur. Han lasbab waxxa nit llan, ur ḍminen taɣawsa. Akka iskar lasbab, وعلى الله تعالى الكمال. Iɣ tkerzt ɣila tumẓin-an, ma tent-id-iɛedlen ɣ ddu wakal aylliɣ d-mɣint. Ma igan tamẓit ad zun zexta, ḥubbi ɣila ya lxelq, ad d-yasi yat temẓit, iẓat, an yaf kra yat tamẓit, la, zun dexta, zun dexta, zun dexta, zun dexta. Kadalika irden, illa ɣ Lqur'an, kra yat lanwaɛ, han illa gis ddakar d lunta. Kra yat nnaw ammas nnabatat, illa gis ddakar d lunta. Is ka illa, ma ɣ illa ddakar waḥdat, lunta waḥdat, zund ɣilad ugejjaf, han gis agejjif lli igan ddkar, han agejjif lli igan lunta. Illa ma ɣ imun ddakar d lunta ɣ yan. Ɣ ayenna yufa Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, inzɣ deg lǧid-nnes, netta daɣ d kullu iḍin xiran, as as-nefɛun isemgan-nnes, han ṭṭayyibat-an kullu Ṛebbi, ammu tent-id-iḍi d isemgan-nnes, lli ksuḍin Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Han nezri ɣ lḥadit ɣ wussan-ad: إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين. Yumer Ṛebbi imumnen ad ctan ṭṭayyibat, yumer imursalin ad ctan ṭṭayyibat, ويعملون صالحا. Awa akka iga lmeɛna: سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. Baɛd ma ɣ d-iḍi Ṛebbi tabaraka wa taɛala ṛṛbiɛ, isker daɣ gis asaɣur, isker daɣ isɣar daɣ, acku n ṛṛbiɛ illa gis ma itnefɛun iɣ nit iɣ t-yakul iqqur, ad daɣ itnefɛu kadalik iqqur. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. Baɛd ma ɣ d-imla ɣikad Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, imla-yas-d Ṛebbi manik as ittṣebbiḥ Ṛebbi-nnes, imla-ɣ-t-id ḥetta nekki lliɣ t-id-imla i Nnbi-nneɣ, inna-yas Ṛebbi: سنقرئك, hatin la k-nessɣer, فلا تنسى إلا ما شاء الله. Hatin la k-nessɣer, han ulac tensat. Acku Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ikka-tt inna-d min meẓẓiy, aylliɣ ikka 40 ɛam, ur jjud netta yeɣran, ula yessn a yaqra, ula yessn a ygummi, ur jjud netta, bal ibqqa-t ɣikan kan ar ɣass lliɣ itwuffa ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur jjud yessin a iɣr tabrat, ula s tyara, ula s tissent. Acku mla yessn a yaqra, yawi-yaɣ-d Lqur'an-a, la d-nna mid iskr wayyu-ns, iska iɣra kra yaḍni, wi ɣikan, lliɣ t-id-ixleq Ṛebbi g lummi ur issin walu, yack-id Lqur'an, ig ɣikan lmuɛjiza. Yack-id Lqur'an lli f izri 14 n tasuta-yad, ad ukan sul gis tɛejjab middn sul sɣira. Kada wa kada iddɛan is icṭr, ig lfaylasuf, niɣ ig lɛalim meqqurn, luqt nna iqqar Lqur'an, itɛejjab manik a kullu gis illa ɣikan. Mla d-ikka ɣikan ɣar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ula kullu gis illa lɛulum-an, walakin iɣ d-ikka dar Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ikki-d imi n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lli igan ɣar lummi, nessn is d-ikka dar Ṛebbi s iɣẓan. Ɣayann yufa inna-yas Ṛebbi: سنقرئك فلا تنسى, ula s tnsut. Ɣayann yufa jamiɛ Lqur'an, lli f as izzugz Ṛebbi ur jju gis nnisyan. Kif as inna: فلا تنسى إلا ما شاء الله؟ Bimɛna han Ṛebbi tabaraka wa taɛala iẓḍar ad d-yawi nnisyan. Walakin kiyyin ɣ Lqur'an beɛda kayt nnisyan ur gis illi. Wa in kan Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam imkn a itnsu lumur yaḍnin, hati nttan a innan, iɣ tnsa ɣar itfggadm, hani n yugun kadir, iɣ tnsa ɣar itfggadm. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. Ṛebbi tabaraka wa taɛala issn ɣaylli ijhrn, ɣaylli kullu ssn middn, ɣaylli kullu ẓrran middn, issn ḥtta ɣaylli ixfan ur iẓra ḥtta yan. Ṛebbi ur fllas ixfi walu. Acku Ṛebbi iga ssamiɛ, iga lbaṣir. Ar issflid i kra illan, ar iẓra kra illan. يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى. Inna-d Ṛebbi i Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, hati ad ak-nsyasr ɣar lumur lli sahlnin. Ddin lli d kullu, lli fllak igguyes ad t-tmmalt i middn, han kullu ddin isahln, kullu. Ɣayann yufa Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam inna: بعثت بالحنيفية السمحة. Issafḍ-iyi-d Ṛebbi tabaraka wa taɛala s yan lislam, s yan ddin isahln, ifulkin, wanna t-itabɛan, la iɛic ɣ ddunit ifulki, itwuffa ifulki, immigr d Ṛebbi-ns ifulki, ili daɣ ɣ lixrt ifulki, uck nna ikka isul taftna ka iḍṣa, iɣ ra immt ar daɣ iḍṣa, acku issn id Ṛebbi-ns ka illan, issn id lɛamal ṣṣaliḥ la izzum d Ṛebbi d lmanfaɛa-ns ad gan, tumma lɛamal ṣṣaliḥ a fllas ur ittkl, a ittkl f lfḍl n Ṛebbi tabaraka wa taɛala. إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى. Dayman lislam ur gis illi ɣar ssuhula, jamiɛ lumur. Ɣayann yufa iɣ ukan tcqqa tɣawsa, hati ɣakud a tsahl. ونيسرك لليسرى, ma igan lyusra? Taɣawsa lli isahln. فذكر إن نفعت الذكرى. Inna Ṛebbi i Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad tnbbha middn, ad tn-tuɛaḍ, ad tn-id-tsnbbah, amma s lɣafla-nsn, wanna ɣ tnfɛa ɣikan. Ma igan wanna ɣ infɛa? Middn, ak isawln nniɣ ɣas iḍgam, middn, illa ma ittuxlaqn ammas n wakal isahln ifulkin, ad tin-ka tḥadat, iɛdl. Ɣiklli itgga wakal ifulkin, ad tin-ka tḥadat s waman, tgit n gizamul, lḥin imɣi-d iɛdl. Wa illa ma ixleq Ṛebbi ammas n gar akal, niɣ iẓran, kra, ur igi lfayt ur gis illi, ɣikan itgga ḥtta lbeɛḍ n middn. Ɣayann yufa bnadm a itluḥ lmawɛiḍa, wanna s ira Ṛebbi tabaraka wa taɛala a tt-ismɣi ɣ lqulub, ismɣi-tt, wanna s ur iri han ɣaylli fllas illan iskr-t. عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. Inna Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ma ɣas ɣad iguya-nnun, uck nna tkam ar tnṣaḥm middn, tmmaɣm kunni d iguya-nnun. Han wanna iḍllan, wanna iffuɣn aɣaras, wanna yugin a ikk aɣaras, han ur fell-awn gis illi yat, ula kn-iḍrru kunni. Acku kul tixsi tagl s uḍar-ns, ku yan ula ittuseqsi ɣar ixf-ns. سيذكر من يخشى. Inna Ṛebbi tabaraka wa taɛala i Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad tnbbha middn. Han wanna ɣ illa lxecya n Ṛebbi, hatin la d-ikti. Han labud ad itnbbha. Han gigan d middn, hatin ur tn-ukwan ixṣṣa ɣar ma tn-id-isnbbhan, zund walli iṭṭasn, ixṣṣa ɣar ma t-isnduduyn, ad d-inkr ammas n yiḍs. Han middn igan zund akal, han imi ugelzim ka kullu ixṣṣan akal. Han ɣid ma ukan tfkit imi ugelzim, tfkt-as amazir, tfkt-as aman, han labud ad d-ismɣi, idrus wakal ur ismɣayn. Awa ɣikan ad gan middn, han lxir ismkan Ṛebbi illa kullu gisn. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر ما يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى. Wanna igan nettan wac, ur t-iwafeq Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ixleq-t-id Ṛebbi ay ig wac, hati nettan ur da t-tnefɛu lmawɛiḍa waxxa is ukan itsella. Han inna-yan ssayid, ssuq lli ɣ tterbaḥen midden, netta ɣ da xeṣṣren wiyaḍ. Ssuq-ad lli sewwqen midden, ssuq n Darun lli sewwqen midden, kiyyi tzenzit gis, tesɣit gis, terbeḥt. Ssuq-an iseddat-nnes aɣ daɣ ixṣer yan yaḍnin, ur gis iwi walu, ifel gis tamerwast, ifel gis kullu ma illan. Ma d-iwin ɣikan, ku yan d ɣaylli fell-as ittuktaben, ɣaylli fell-as ittusbaqen. Walli d-isker Ṛebbi lxir, ig-t z tsarut n lxir, ismun dayt lxir, han ula bedda iẓra ɣer lxir. Ḥetta iɣ itɣafel, ad t-in ukan iḥada lmawɛiḍa, taf-t-in itnebbha-d. Walli igan wac, ixleq-t-id Ṛebbi i ɣikan, ixleq-t-id Ṛebbi i nneḥs, ixleq-t-id Ṛebbi ur igi yat, han waxxa ka d-issemmaɣ ur imkin, iɣ as-tinit lmawɛiḍa inak, ah, ini-tt ugayyu-nnek, iɣ as-tennit fk lmaḍalim-nnek i flan, lli teccit, inak ar ɣin icda gis mas, ɣiklli ttinin lbeɛḍ n ljuhala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, inak ḥetta lguddam, iɣ as-tennit ar lguddam Ṛebbi, inak ḥetta lguddam Ṛebbi tcedda gis mak, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ula ku ssneɣ wan ma s-inna, inna-yan wawal iceddan bahra, iɣ as ur iṣamḥ Ṛebbi tabaraka wa taɛala, iga zund awal lli s-inna Nnabi صلى الله عليه وسلم, han lbeɛḍ n midden, rubbama, ar isawal s lbeɛḍ iwaliwen, alni iṭṭar ɣ 70 gama ammas n jahennama sers. Ad aɣ-iḥfeḍ Ṛebbi tabaraka wa taɛala. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى. Ma igan lacqa? Walli igan ccaqi, walli igan wac, walli bahra igan wac. Hati nettan, ma igan ɣwan-nnes, da ifsu jahennama. Ma igan nnar lkubra? Nnar lli bahra iɛḍmen. Acku nnar n jahennama ur igi netta zund nnar n ddunit. Hati nnar n ddunit, nnan, tkka-d aman 70 marra. A tensa ɣ waman bac akka imken as tkka tnawal midden. Acx ta nettat n jahennama, lli ɣ teḥrag kulci, kullu ma illan, ad teḥrag iẓran, ad teḥrag midden, لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يصلى النار الكبرى, ma igan يصلى? As iẓiẓin ar gis itteḥrag. يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. Ili gis, ar gis itɛeddab wac-an ɣ jahennama yawm lqiyama, wanna ur tnefɛa lmawɛiḍa, hatin ad aɣ-inejj Ṛebbi, ad itɛeddab ɣ jahennama. Ur isul, ur immut. Ur isul, ɣiklli tteggan willi isulen, inna itnɛam s lḥayat. Ur immut, ay ithennu. Han bnadem iɣ daɣ temmar ggutn, ay itmenna lmut, walakin ma ɣ tza yufa? Ɣin ur ufin midden lmut, ur ufin lḥayat lli ran. Ay itɛeddab ɣikan, nḍab Ṛebbi ad aɣ-iṣamḥ, nḍab Ṛebbi ad aɣ-iɣfr, ad aɣ ur ig Ṛebbi tabaraka wa taɛala ɣ willi ẓayan jahennama ula kan tama-nnes, ya Ṛebbi. يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى, inna Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Iga sseɛdi wanna iṭehhern, iwurri s Ṛebbi-ns, isfark lqalb-ns, iɛdel kullu lumur-ns, irar lmaḍalim lli as-ẓarmin, inna i midden kullu samḥat-iyi ɣaylli awn cciɣ, wanna as isamḥen hati, wanna as ur isamḥen irar-as, wanna ɣ ijrem iḍleb gis lmusamaḥa, han ifulkin, bnadem abedda iḥil a immigged Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Han Sayyidna Ɛumar inna: حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Ad tḥasbat iguya-nnun, skrat lmuḥasaba, skrat lḥsab d iguya-nnun, ɣaynna ikka lḥsab uta didun illi. Han iɣ iskkus bnadem anṭwar ay ittummal. Flan iḍfar-iyi, ad as-fkeɣ tamerwast-nnes. Flan iḍfar-iyi, ad as-fkeɣ tamerwast-nnes. Flan jerrmeɣ gis, ad as-ḍerbeɣ, ay isamḥ. Flan kda, immaɣ bnadem. Han yawm lqiyama, illa ɣ lḥadit, is ra yini Ṛebbi i midden, nekki ɣaylli awn ḍfareɣ samḥeɣ-awn gis. Awa, nṣimiḥat gratun. Irqes n ɣwad f ɣwad, irqes n ɣwad, tsawelt gigi, tccit gigi, ɣakudan ad maṭlen midden ɣin id wac, ar kiɣ kkan 50000 ɛam. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى. Wanna igan aseɛdi netta, hatin iṭhher agayyu-ns, قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. Yukti-d isem n Ṛebbi-ns, yukti-t-id, ibder isem n Ṛebbi, ur da ka ittini لا إله إلا الله, ka igan ذكر, ad t-id-yukti, ad d-isḥaḍer lɛaḍama-ns, ad d-isḥaḍer iswan gis iqsed Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Han ɣiklli s awn nniɣ lḥadit lli izwarn: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Han igan liḥsan, ad tɛebdt Ṛebbi zund iɣ ukan gik iqzz. Iɣ gik ur iqzz kiyyi, han netta beɛda iqzz gik. Ɣikan Taynna igan abdda akk tyan Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ur itnsu. Han lɣafla nttat bahra bahra iceddan. Han lɣafla n lqalb, ad tawi igan ddunub, ad tawi qasawa n lqalb. Bnadem iwajeb fell-as, iɣ nn is yafa lqasawa n lqalb-nnes, as tt-idawa, ad itẓur lqubur, ad ittekka dar lmawɛiḍa, han kra tɣawsa taf ddwa-nnes, han Ṛebbi tabaraka wa taɛala ur ixliq ḥetta yan, ḥetta cci ɛabatan. قد أفلح من تزكى، من تزكى تطهر، iṭhher ixf-nnes ammas lumur kullu, iḥaseb ixf-nnes, iwuli s Ṛebbi, itub. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، meɛna فصلى, ay itẓalla iɣ as yufa, niɣ d iṣḥa d lxucuɛ, iṣḥa d lxucuɛ, acku lxucuɛ taẓallit n yan, taẓallit akk nneɣ ur lxucuɛ, ur tgi taẓallit. Lxucuɛ, lukan iḥaḍer Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ẓer zaɣ ila d lbeɛḍ lmaḥallat, iɣ gis n tcekkuct d kra iseɛdin, d kra lfuqara, neɣ kra n ṭṭelba fulkin ara qqaren Lqur'an, tafet lqalb-nnek iliyen, tafet-in ɣakudan iɛezza dark Ṛebbi, tḥubbut Ṛebbi tabaraka wa taɛala, tkerhut lmaɛaṣi, tkerhut kra ixcen, kra ixcen. Ẓer netta ssaɛt lmatta kan temmim, ẓer iɣ tcekkuct d kra idwac, xcennin, ad tjerramen ɣ midden, tɛeddan f midden, ad cettan leḥram, ula akk swingim ara d-nnin, mani k ittegga lqalb-nnek ssaɛt-an, ay tqesḥu. Iya wanna igan aseɛdi, ula t-ittegga ɣar iɣ imun d iseɛdiyen. Wanna igan wac, ula t-ittegga ɣar iɣ imun d lwac. Ɣayann yufa, اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ay tmaɣyan, ay tili d willi uẓanin, d willi fulkinin. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا. Inna Ṛebbi ɣ willi tɣaflnin, ur d-nbbihen, ur tuben, ur rin ad nṣiḥ i midden lxir-nsen, بل تؤثرون الحياة الدنيا. Neɣ d kunni yessram ɣar akka teḥyum lḥayat akka ken-iɛejben. Ukan walu akka tccim tsum zund ukan lebhayem, ḥaca ssamɛin, lebhayem ma tskar. Ad tecc, tsu, tgwen, ɣayd igan ɣwad-nnes. Kadalika, wanna igan ɣikan, neɣ d akken igan lḥayat n bnadem akka yeṭṭef lflus, ikerz, imger, iwan, igler s ɣikan kda igan lḥayat. Hati zund ukan, zund lebhimt. ومع ذلك bnadem, hati tella gis lḥayawaniya, tella gis lmalaikiya. Meɛna, irwas lebhayem lli ɣa icetta lissa, walakin ṛṛuḥ-nnes ur irwas lebhayem, ṛṛuḥ-nnes irwas d lmalayka. Lmalayka, hati nitni ɛezzan dar Ṛebbi, iɛezza dar-sen Ṛebbi, لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Ur ttɛaṣun Ṛebbi, iɛezza dar-sen ɣar ṭṭaɛt. Awa ɣikan yufa, wanna ifulkin, ad itmaɣ abedda ifarki gras d Ṛebbi, ad ur ig zund lebhayem, akka ur ig ɣar akka icetta issa, uhu, ay itmaɣ ḥetta lqalb-nnes, ay ifarki gras d Ṛebbi tabaraka wa taɛala, imma han ussan n ddunit idrusen, ur tessint manaku la fell-ak ixtem Ṛebbi tabaraka wa taɛala. بل تؤثرون الحياة الدنيا. Inna Sidi Ṛebbi willi tɣaflnin, inna-as kunni tram ɣar lḥayat n ddunit. والآخرة خير وأبقى. Maɛa anna lixert, nettat ay yufen, nettat ad bidda ibeqqan. Abadan. Alixert nettat ad bidda ibeqqan. Wanna ira ig aseɛdi, allen-is ka lixert lli ibeqqan. Ẓer zaɣ ila d wanna iftan, ar ka lqenḍert neɣ azrayen midden ira gis ibennu. Yak ad snat leḥmaq. Awa hati ddunit hati zund lqenḍert tga. Ay mmaɣyan, a gis izri bixayrin, ay rkem ɣir lli ira. والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف. Inna Ṛebbi tabaraka wa taɛala i Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, awa ɣayd lli kullu nniɣ, ammas n lewṣaf n Ṛebbi, d ɣayd lli nniɣ ammas n lɛubudiya, d ɣayd lli kullu tsalt ṣṣurta, hati ur d Lqur'an ka ɣ illa, ɣayd illa ɣ صحف إبراهيم وموسى, illa ammas n ɣayd lli izzugz Ṛebbi f Sidna Musa, ad t-igan Ttawrat, wala ṣuḥuf, wala wad n Sayyidina Ibrahim, acku ladyan ka isawlen nniɣ hati yan ddin ka illan, waxxa kullu ladyan xalaf, ka itnexlifen ccariɛa, ka itnexlifen zun taẓallit, zun tuẓum, zun kda. Wa amma ttawḥid, d lḥeqq, d linsaniya, yan ka d yan ur nxalafen, فبهداهم اقتده. Ɣayann yufa Ṛebbi inna d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lanbiya s teqtadat, acku gan kullu yan, ɣayd taẓalwin, wad ittẓalla snat, wad ittẓalla kuẓ, wad ittẓalla ka, ɣikan, a tilka yettawi lḥakayt ccariɛa d ɣayann ilkem zzman-nnes. Lliɣ ilkem zzman lli bahra ifulkin ammas n ddunit, midden meqqur lɛuqul-nsen xas fehmen, ira Ṛebbi tabaraka wa taɛala ad ilkem lmaqam iɛedlen, yawi-d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ccariɛa-yad lli nwafaqen testqerr ula sul tbeddal. Han ccariɛa n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam nettat ad yeggran ula sul tbeddal, ammas n ccara'iɛ, helli ammas n tẓallit d uẓum, zzkat, lḥijj. Wa amma ttawḥid, yat ka tga. Ttawḥid, da ittini yan lḥeqq, da yamin s yawm lqiyama, da iksudan Ṛebbi, awal iwen kullu lanbiya. Awa kda iga lmeɛna, إن هذا لفي الصحف الأولى، ṣṣuḥuf lli jwarin, mac tent igan صحف إبراهيم وموسى. Awa ɣikad ay iga lmeɛna n ṣṣurt-ad, nḍalb Ṛebbi ad aɣ-iweffeq ad nskes ma gis illan, as t-nefhem, han wanna issenɣar yat llayt n Lqur'an, isker sers, han Ṛebbi ixs as isnefɛa, hatin zund ukan ur iṭṭef ya lkenz lli isal ur itemman abadan. Ad aɣ-irḥem Ṛebbi, ad aɣ-ig Ṛebbi d iseɛdin. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llah.